Maharajganj hatini Lalmatia amchaini khorokbrwi phekjaknai manwini baniya khlainai rokno civil dress o thangwi romkha Salka thanani police. Borokni yago kwbangma brown sugar ni kocha, kaibrwi mobile, 7000 rang cash mankha. Tangsalo abono twiwi Sadar Bwkhasteni police officer DP Roy sakha, phekjaknai manwino kebengwi naisernani bagwi Salka thanani OC Rana Chatterjee ni twidulmung bai khorokbani kaisa team swnamkha. A team o tongo khoroksa bwrwi police officer, Salka thanani OC tei College Tilafarini khoroknwi OC tei khoroksa officer. A officer rok civil dress bai Agulini dalbidal thaio guriwi tongo. Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Maharajganj hatini Lalmatia amchaio naiserwi khorokbrwi phekjaknai manwini baniya khlainai rokno romkha. Romjaknai rokni mung wngkha Rajiv Roy kami Jogohori Mura, Mithun Das kami Pratapgarh Daspara, Rahul Roy kami Madhya Pratapgarh, Bimol Vardhan Kunjaban amchaio. A salo SDPO sakha, phekjaknai manwi phalnai rokni tei kaisa bodol tongo hwnwi sawi mankha. Aborok Aguli rwgwino bike, scooty bai guriwi phekjaknai manwi phalwi tongmani koktwma mankha hwnwi sakha police. ধরার জন্য প্ল্যান করা হয়। সকালবেলায় পূর্ব থানা ওসি রানা চ্যাটার্জি আজকে একদম স্পেসিফিক খবর পায় যে ওরা আজকে লালমাটিয়ার দিকে আসবে, বুলবাজার লালমাটিয়ার কাছে আসবে বিক্রি করার জন্য। অ্যাকর্ডিংলি সেই প্ল্যান অনুযায়ী 12:30টা থেকে স্টাফ সেখানে ছিল এবং বেলা 2টা নাগাদ এদের চারজনকে অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছে, যাদের কাছে 1200 ব্রাউন সুগারের বিভিন্ন ভায়াল, ভায়ালগুলি 1200 ভায়াল পাওয়া গেছে ব্রাউন সুগার সহ, এবং ক্যাশ টাকা পাওয়া গেছে 7000। এদের কাছে মোবাইল পাওয়া গেছে। তারপর ওদের কাছ থেকে একটি মোটর বাইক এবং একটি স্কুটি উদ্ধার করা হয়েছে। আর উদ্ধার করেছে এবং এদের বিরুদ্ধে মানে একটি সুনির্দিষ্ট এনডিপিএস এর একটি মামলাও নেওয়া হয়েছে। এদেরকে কোর্টে পাঠানো হবে এবং রিমান্ডে ওদেরকে বিস্তারিত জানার চেষ্টা করবো আমরা যে ওরা এগুলি কোথা থেকে পাচ্ছে এবং এগুলির অ্যাকচুয়ালি সোর্সটা কোথায়। তো A salo SDPO teibo sakha, manjakmani phekjaknai manwini hatini dor 2 lakh wngano hwnwi sakha. NDPS mamla khlaiwi borokni team rokno romnani bagwi chaitogwi tongo hwnwi sakha bo. Bureau Report, Kok Khorang.